Hit pagba-vlog talaga, guys, istorya ko ha iyo. Diri la talaga harumamay, guys. Oo, diri la talaga harumamay sa pagba-vlog kay everyday ka talaga manhuhuna-huna kun ano it imo igko-content, ayan, ipo-post nimo ha kada adlaw. Ayan, kailangan mo talaga, guys, mag-post dinhi adlaw-adlaw. Guys, sikreto ko la or maghatag ako ha iyo hin tips para po dumamo it iyo views. Ngan syempre, dumamo hit iyo mga followers. Ayan, be consistent la pag-upload kada adlaw. Ayan, be consistent la pag-upload kada adlaw ngan syempre, makipag-engage ka hit imo mga kapwa content creator. Kapag may umagi ha imo wall, ayan, syempre, pagkita hit ira video, syempre, ayaw anay pag-comment o pag-react kun diri pa nimo natapos pagkita hit ira video kay amo iton tinatawag nga fake engagement nga magre-react ka tapos waray ka magkita ngada katapos han iya video, tapos nag-comment ka liwat, tapos waray mo tapusan pagkita han iya video, amo iton tinatawag, guys, nga fake engagement. Diri totoo nga pakikipag-engage. So, para gud kamo, guys, is maupay hit takbo hit iyo pagba-vlog para dumamo it iyo followers ngan syempre it iyo views. Be consistent pag-upload everyday hit iyo mga original content, guys. Original content. Kung bag-ohan ka pa la, syempre, ayaw gud paggamit hin music kung bag-ohan ka pa la nga nagre-reels, hano. Kay the more nga nagamit ka hin music, makaka-copyright ka. Oo, magkakamay-ada ka hin copyright music. So, syempre, diri iton maupay nga nagamit kita music kung nagre-reels kita kay diri magiging maupay it imo resulta it imo pagba-vlog or pagre-reels kay the more nga nagamit ka music is diri po talaga maupay it resulta it imo pagba-vlog kay makaka-copyright ka hiton. So, ay, syempre, tips ko liwat, para gud kamo is maupay it iyo pagba-vlog, ayaw kamo kaawod hit pagharap hit camera nga nakikipag-istorya kamo hit iyo mga viewers, mga followers niyo. Ayaw, sugad hini nga akon, guys. Dapat be confident hit iyo pagyayakan. Syempre, ayaw kamo kaawod, ayaw, isipan niyo kung kay ano niyo ini nga ginbubuhat. I-motivate hit iyo sarili, guys, kung kay ano nga niyo ini ginbubuhat nga pagre-reels. Para kanay ini. So, i-motivate hit iyo sarili para gud kamo is maging maupay it iyo pagba-vlog. Kay the more nga diri kamo naharap hit camera, naawod kamo. So, magiging, ito, makukurian kamo pagdamo it iyo mga viewers, it iyo mga followers. Syempre, makukurian kamo. Kailangan talaga, guys, is tanggalon naton hit kaawod hit aton pagba-vlog. Kay the more nga nag-iinawdonon ka, diri ka talaga maangat. Oo, kay syempre, di ka naharap hit camera hit imong pagba-vlog. Dapat naharap ka hit camera, tapos nakikipaghalubilo ka hit imong mga followers, mga viewers mo. Dapat nakikipaghalubilo ka hin maupay. Tapos, guys,